Masalah ngomongin masa lalu, lu ngelah masih masa lalu. Kucit kedék kéweh. Kucit kedék, kucit kedék. Masalah ngomongin masa lalu, lu ngelah masih masa lalu, beli ngelah masih masa lalu. Kemudian lu ngomongin inget, wih, keren. Kemudian lu inget ya nyén, nyén inget.